Terus dah yalah naga sidak datang memang si sangka lah nang apa teh sambutan nang luar jangkaan lah bagus lah untuk macam so harap ada lah bakat baru so insyaallah so kita naga lagi lah sehari dua tu kalau tujuh kita pun tahun tu kalau so, tujuh tahun tu insyaallah pun diberi peluang masih beri kepercayaan so insyaallah lah boleh main di entry ah. Boleh masih boleh compete lah insyaallah okey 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 yang paling penting okey MU ke Liverpool MU okey MU tadi okey bye bye.